Masih bersama kami di Cek Viral Cek. Boleh lah, selain pacak nge-MC, pacak nyanyi, pacak main alat musik. Ketip. Iyo. Ketip. Ketip. Banyak. Nyago rumah. Nyago rumah. Sesuai dak miskin lagi. Akang gendang. Akang gendang. Ah, muter. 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 Dak pacak. Tunggu lah. Kalau Asi cuma pacak naik turun. Oh, iya. Naik turun. Nah, coba, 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 Asi. Tapi bisa juga muter. Tidak, dak usah, dak usah muter, dak usah muter. Di satu sisi. Coba, coba. Naik. Turun. Nah, pas lagi turun dia bisa muter memang. Oh, iya, iya. Bisa be, bisa diam juga, bisa diam. Oh. Diam bae, bisa juga. Di silent pacak dak di silent? Tidak bisa. Tidak dapat. Oh, iya, iya. Harus ada desisan. Iya, iya, iya. Desis itu siapa namanya? Desis. Ulos. Oh. Nah, itu maksudnya. Nah, luar biasa ya memang, kita lupa ke dulu Saka tadi, pokoknya kita doakan yang terbaik buat adek Saka, semoga cepat sembuh. Dan buat keluarga juga sabar ngadepi memang penyakit seperti ini ya. Nah, tapi tentunya semoga menemukan pengobatan yang memang benar-benar pas, ya. Setuju. Karena men pecak Saka ini datang ke rumah Asi, paling dibuatkenyo kopi. Iya, sama roti gabeng. Nah, mangko dak ngantuk nah, jadi ya, Asi sudah kaparkannyo. Tapi Fikri sama Asi, ngomong-ngomong masalah kejadian, memang di minggu-minggu ini memang kalau di khusus kota Palembang dewek, banyak, kalau nyuci mato ini kayak ini. Oh, iya. Banyak kejadian-kejadian kriminal memang di kota Palembang ini. Lagi musim, eh? Iya, bukan lagi musim. Bukan duren, musim. Memang dak tahu ya, mungkin kalau atau memang lagi krisis ekonomi, atau memang kan kebanyakan wong tuh kalau lagi buntu tuh sensi. Ya, kayak banyak kejadian. Contoh, nah, hampir tecucuk mato tadi kan sensi kan dia. Berarti buntu, ya. Buntu. Darah tinggi kalau wong ya, Palembang ini, apalagi dari pandemi ini. Amen kita tadi kan joget-joget, happy, berarti katik masalah. Iya, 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 berarti tunggu bae ya. Lagi dicari leasing. Oh, dicari leasing. Oh, wajar lah kau sampai ke luar kota kemarin ya. Cuman kota yang tempat kau datang itu ada juga leasing di sana. Lah nyegat kau duluan di sana. Nah, ini video salah satu kriminal yang telah terjadi di kota Palembang dan memang rame kemarin. Yang minggu kemarin ya ini ya. Iya, ini yang cowok si Rio kalau nggak salah memang meninggal karena kejadian ini. Ya Allah. Bebalas sama tetangga dewek. Ini nih ngapo? Utang piutang apo? Bukan, memang sensi. Kayak kan kita udah tahu memang harus lagi musim cak ini kan harus jago kalimat, jago perkataan. Jadi mungkin katonyo kabar-kabarnya dari pagi ini lah sensi, sama-sama sensi dan itu baliknyo berulang lagi dan akhirnyo sebenarnya si Rio ni lah jingok kalau yang itu tuh bawa pisau. Oh. Apa aku dak tahu apa dua beranak apa sepupuan musuhnya, kurang tahu juga. Tapi sekeluarga cak itu nah. Sekeluarga. Dan Rio ini sudah naas mungkin di Rio ini ya. Bukan ini dia main benteng, bukan. Bukan. Dan Rio ini juga kabar-kabar nak nikah bulan 9. Oh ya Allah. Jadi nikah dak dia? Urung. Keras ini Asi. Ini juga sakit nyepit mato. Tidak, kalau gue dia jadi nikah kan MC-nyo. Tetep nak ngelobi. Wong tuh meninggal. Oh, iya, sudah Rio tadi. Iya, kalau galak kau MC tahlil. Ini, ini, ini. Apa nak di MC komentar? Jadi cak itu. Jadi memang sekarang harus hati-hati. Ini juga ada kejadian kriminal sikok lagi. Nah, ini kejadiannya gantung diri di Macan Lindungan. Oh, tadi Rio jadi di Macan Lindungan. Iya, mungkin memang satu komplek. Nah, kan videonya kan. Nah, ini pakai training pendek, pakai kaos oblong. Nah, ini gantung dirinyo di belakang rumah. Oh, bukan bercelana putih, berbaju garis-garis. Bukan itu aku. Oh iya, dia. Nah, bunuh wong berbaju tedok aja ya. Diselamatke oleh bapak-bapak bepeci aja. Nah, ini gantung diri, dak tahu cuman belum. Buntu je yang bepeci itu. Tidak apa, yang penting nyelamatke. Iyo. Cuma belum tahu apa dia sebabnya gantung diri ini. Ini kita lihat videonya. Nah. Nah. Jadi memang harus hati-hati, kepala pening dikit gantung diri main ini hari. Tapi memang banyak Nak tahu dak penyebab dia gantung diri apa? Ngapo? Gara-gara ada tali mubazir jadi. Ada tali Jadi dia bae, ya Allah. Tapi jangan ya sampai cek viral, cek rewang viral, jangan sampai yang cek itu. Kalau misalnya memang kita tuh ada masalah galo, tapi cuma cak mano caro kita menghadapinya bae ya, dak. Walaupun kita ada masalah, walaupun kita sedih, lagi ada yang terbebani, kita tetap happy ya. Enggak, karena galo-galo ada hikmahnyo ya kan. Dan juga rewang viral harus Kalau punyo banyak masalah harus banyak belajar samo Asi. Ngapo? Karena Asi ini sebesak apapun masalahnya dio cak-cak gilo. Tetap. Iya. Berarti tidak langsung kau ni banyak masalah. Aku memang gilo nian memang. Nah, memang gilo. Bukan dicak-cak lagi. Sesuai obat kau banyak di ruang tamu sikoknyo. Iya. Nah, obat kau galo. Obat itu lain-lain obatnyo. Oh, no. Obat apo itu? Jadi kan kalau malam-malam aku tuh galak olahraga, man, malam-malam tuh. Oh, ya tahu aku. Kau galak ngirimi videonyo itu kan? Iya, galak malam-malam kan olahraga, galak workout kan. Nah, jadi sebelum workout itu atau setelah workout itu makan itu. Makan itu, Fikri. Makan. Tenet, tenet, cak itu lagi. Eh, dah. Tuh, kamu nih jahat nih. Makan apa sih? Makan bakwan. Aku dak diajak jo, kamu dulu jahat. Mangkonyo bawa dewek alat musik. Cak mano, dak katik. Ini bagi aku sekali lagi ya. Oh iya, gebuk lah dewek. Nah, memang itu. Banyak kejadian, salah satunyo bukan be lanang yang bebala, ini jugo betino bepacak bebala. Oh. Wow. Ini pakai hijab, Ukti. Oh, cak kenal aku dengan budak itu. Siapa? Itu kau bukan Asi yang betas. Yeni namonyo, Yeni namonyo. Itu kau Asi yang betas kuning itu. Dia ni ngerebut apa dia ni? Ngerebut ketuo caknyo. Hah? Berebut tuo. Katek berebut tuo. Berebut tuo. Dan jadi memang ini kalau dari katek misah ke itu aku? Katek kawannyo. Menurut keterangan dari rewang viral yang ngirim, ini merebut ke lanang katonyo. Oh. Kalau ado foto lanangnyo aku nak nyingok nian. Amen lah sampai diperebut ke betino tigo motor mak itu, belagak nian apo? Nah, ini juga merebut ke lanang. Nah, ini kejadiannya di salah satu kafe. Wow. Ini juga berebut masalah lanang. Ah, langsung besak. Berebut lanang. Berebut lanang. Amen berebut masalah lanang, ya galak. Lanang itu mbek lah masalah aku jadi. Iyo, lanang itu yang mak mano nian, oi, sampai diperebut ke. Ini dalam satu minggu kejadiannya dua kali merebut ke lanang ini. Dua kali? Lagi musim juga berarti. Wow. Oh, mak ini hari bukan ini, bukan betino lagi yang diperebut ke, tapi itu dulu. Oh, itu dulu. Karena stok betino sekarang lebih banyak, lanang lebih dikit sekarang. Iyo, karena soalnya lanang mak ini hari dak galak lagi dengan betino. Dak galak dengan betino. Cepet mainin yo. Apa? Jangan. Ay, kamu ini jahat hati galo, dak galak ngajak aku. Kalau aku masih galak dak sih kira-kira sama betino? Nah, tapi betinonyo yang dak galak. Jingok-jingok jugo. Amen memang aura kasih, dak galak memang. Amen pecak kau ini. Cak malik ke ini bae nasi aku. Nasi. Nasi. Kita pacak begendang. Pacak, bunyinyo lain tapi. Nah, lain. Oh iya, emang mak ini hari ini kita ni memang harus hati-hati, ya. Hati-hati, karena juga kita harus menjaga martabat seorang wanita. Harus dipikirke, jangan cuma gara-gara martabak bangka. Martabak itu. Iya. Jangan gara-gara lanang lagi nak ribut. Bener. Karena kita juga harus mengenali seseorang itu luar dalam, harus paham sifat dia, kepribadian. Pasti aku baru kenal luar kau. Nah. Dalam belum? Belum. Barengan bae kita kenalan dalam. Dalam rumahnyo. Dalam apa? Dalam rumah. Karena sih dalam kantong. Karena pemirsa, zaman mak ini hari banyak nian wong yang menang gaya bae tapi dak tahu isinyo, eh. Iya. Gitu. La besarung, bawa Quran, kan dak tahu yang nganar, masih kan ada. Betul. Ada juga memang. Terus tuh juga ada juga yang BPJS kan. Budget pas-pasan jiwa sosialita. Iya, ada juga yang jiwa DPR gaji UMR, ada, ada banyak. Banyak yang tersinggung ini. Pas kelar ini lah, gebuknya duluan, tersinggung duluan dia tak tahu. Emang mak ini hari kita nak hati-hati, apalagi di masa pandemi ini ya. Betul. Kalau untuk apalagi UMKM tuh yang kena dampak besar nian ya dari pandemi ini. Terus tuh juga kita tetap bersabar bae, terus kita tetap berpegangan tangan. Wah, oh jangan, ndak boleh. Social distancing. Social distancing. Ngapa kau nyuruh mari kita berpegangan tangan? Saling rangkul maksudnya. Iya, mak ini hari kan. Nain, nain, nian. Ndak, jangan. Kan kau nyuruh tadi. Idak, idak, idak. Kasih ngapa rai kau biru-biru? Hah? Habis kena siksa kau ni, eh? Idak, Kak. Mak ini hari memang makeup kita ni memang ini harus bagus. Nah, ini biru-biru. Kau ni KDRT, ngakulah. Idak, Kak. Makeup kita tuh memang harus bagus. Jadi Asi ini tinggal di Bedeng, dua rumahnya itu lagi KDRT galo. Berhubung dia ni malu idak katik laki, eh. Jadi dia nyikso dewek. Nah. Biar cak ada laki. Salah. Apa? Aku ni yang misah ke budak dua ikok tadi nah, yang mbak. Caknyo kita harus kasih cari tahu ini entah apa biru-biru ini. Iya. Memang disiksa apa idak, jangan kemana-mana, tetap di Cek Viral Cek.